Ducmone ducmoni gorér sairó dháhottú, báiye báiye ettefak óiye boiye dháhottú. Ruáingar fuain armi boinné, Ruáingar fuain fulic boinné, dháker decóttu. Louwe lalar kanor meçi zar goire fuai. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 4 tarík Agost 2024 roibar. Duniya bórot asé de Ruáinga bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Goto raitor 11 baze lotiyaré lagatar binna 9 baze fán foijjonto Mongdu townor bútore adde Mongnifarar mazé zalem terrorist Mog bagi adde BGB border guard ókkol miliyaré Ruáinga ókkolore kotole am goijjé de yíanor mukammal hóbor. Foila hóbor óiye de, goto hailla dinor loti Mongdu townor doin dhákottú asé de Nolboinna adde Fadonsar eleka fosím dhákottú zalem terrorist Mog bagi ókkol zaiyaré zoimme goi. Zendilla yar agottú Mongdur uttor dháke Cuezar elakat accíl, ehón beci issá taakot Mongdur doin dháke zomaiyé zalem terrorist Mog bagiye. Zomai baade foila cóñço moço hátiyar ókkol loiyaré hámla goijjíl. Yar baade raitor 11 baze loti lagatar dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol Mongdu townor uzu adde ar hás gorí Mongnifarattú gólibar kucíc loiyaré becá-becí maijjíl de asé. Ar e dhákottú yó gormentor fous ókkol adde kessú Ruáingar militari ókkol Mongnifarar fosím dhákottú mozbutor sáte alert accíl, ziyánor zoriya zalem terrorist Mog bagi Mongnifarattú townot gólibar kucíc nakam óiye. Ar yar age militari kaunsil hókumote raittar thaimor mazé héndilla honó dhákottú Mog bagiye fáyar goillé ar Mog bagiye dhoilla bodhoilla hórkot goillé jet plane helikoptar uçíyaré maitto. Mogor goto raitta endilla gorí dhámaka goijjé de, yar baade yó honó helikoptar jet no uçé, ziyánor zoriya Mog bagi becá-becí bol faiyé. Ar Mog bagir bol ehón yar age Mog bagir ful taakot óiye de militari kaunsil hókumotor mazé ziín Mogor fuain asúra wonda ókkol asé, fottí dipartmentot héçe bútore beci issá border guard BGB ókkol ar militarir aró oinno oinno dipartment ókkolot híinoré estemal gorí Moge ful taakot banaiyaré Mog bagir taakotore Ruáingar uore estemal goijjé gelde 6 mac loti Mongdu Busdongor mazé Ruáinga ókkolor uore kotole am goríyaré aijja eddúrot foóñiccé. Yíantu kessú thaim hom óileyo mogor aijja hoyek din loti óiye de Mongdu townor mazé zalem terrorist Mog bagiré golaibálla bóliyaré arekbar BGB re estemal gorér. Ar BGB ye aijja hottór kotole am goijjé Ruáinga ókkolor uore. Zeéñtte raitor 11 baze lotiyaré Mongnifarar mazé Mog bagiye Nolboinnar hé dhákottú añdáduk guli marer, é tunor mazé Mongnifarar elakat asé de border guard BGB ókkole Mog bagi Mongnifarat góille gái en hoi agagura hóbor falai diyé, noiya hóbor. Hé tunor mazé manúic ókkol biyúñc ói giyé goi, biyúñc óibar fúañti fúañti aró Mog bagir himayotor mazé e zalem Mogor fuain BGB ókkole dhoilla bodhoilla zulum ókkol goijjé, maincór górot góli ar manúic ókkolore maradóra goijjé, eddúr foijjonto goijjé de raitor thaimor mazé. Mongnifarar bútore añdádub guli solaiyé, zendilla Mog bagiye Ruáinga ókkolor uore kotole am goré, héndilla goríyaré manúic ókkolore zogorai dibolla góror bútore góli góli bicí kucíc ókkol goijjé. É kucícor mazé duwá Ruáingar youth, student, jouwan ókkolore cóhid gorí felaiyé BGB adde Mog bagir gulir mazé. Éçe bútore Anisul Islam, 22 bosór umor, second year student, ar íbaré maijjé de binna 9 bazer baade Ruáinga Bazaror 2 lombor rekuwar yíanor mazé. Sai siti e Mogor fuain BGB ziín ehón border guard hísafe gormentot asé, hítara sai siti guli mari cóhid gorí felaiyé de. Kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yar baade 2 lomborot Ismail, 18 bosór umor, íba yó 10 kelasor emtahán diyé de endilla uggúa student. Ar íbaré cóhid gorí felaiyé de zalem Mog bagiye ódode Mongnifarat. Mongnifarar mazé Mog bagi tohóno no gole, ziín BGB ókkol asé, ítara Mog bagi kúalaiyaré héndilla goríyaré cóhid gorí felaiyé de. Kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Íba óiye de Hañrifarar, ziyánot Alifara asé, Alifarar. Yar baade raittar thaimor mazé border guard BGB ye Mog bagi kúalaiyaré Mongnifarar fosím dhákottú fosír dhél adde ar oñrot sáñgor ikká asé de Ruáinga ókkolor gór góli góliyaré becá becí zai zulum goijjé. Héçe ek górot góliyaré gura fuain adde maiya fuain ítararé yó kotole am goijjé de endilla hóbor faa giyé. Ar ehón foijjonto Goto raitor hámlar mazé hodún Rohingya ókkolóre kotole am gorí cóhid gorí felaiyé, yián mukammol ehón foijjonto faa nozar, kiyólla raitor thaimot ar dhoilla bodhoilla endilla banouthi gorí goijjé dé, Mog bagi nogóli baade yó BGB ye Mog bagi kúalaiyaré aró becá-becí manúic ókkolóre cóhid gorí felaiyé dé endilla hóbor ó asé. Yar baade biínna fójoror agottú ziyán Rohingya Bazar, Háñrifara, Somoni zaga yiánot aiyaré yó bicí dhoilla hórkot ókkol goijjíl. Mogor ítarar hórkotoré hoói fari ótfai baade arekbar kessú Rohingya militeri ókkol adde ar gormentor militeri ókkole miliyaré Mogor fuain BGB border guard ókkolór uore hámla goijjé, yar baade hoyek zonoré dóriyaré nigiyé goi dé endilla yó asé. Ehón hás gorí Mongdu townor mazé dhoóñr dhoóñr Mappará ókkolor mazé ziín Mog bagi adde Mogor fuain ókkol góli góliyaré 2 mac foijjonto nizam mari cúpi accíl, ehón hítara beci issá Mongdu townor bútottu dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol, roket loi, endilla aró dron loi hámla ókkol gorédde. Ar aijja 2-4 din lóti óiye dé lagatar Mog bagiye bicí dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maredde asé, ziín militeri kaunsil hókumotottú Mog bagiye hásil goijjíl, híinoré ehón estemal gorédde saisiti Rohingya ókkolór zan loi féle Rohingya ókkolór farar górot mari mariyaré. Yar baade dusára hóbor óiye dé, goto hailla lóti Mongdu townor mazé Mogor fuain adde ar Mog bagi ókkol surka surka miliyaré Rohingya ókkolór duandara lutmat gorér. Yar agottú 2012, 2017 mazé yó Rohingya ókkolór duandara lutmat goríyaré hótom gorí diíl. Ehón arekbar etodin foijjonto nogoijjíl, goto hailla lóti arekbar cúru goijjé. Zeçé takriban 400 foijjonto Rohingyar duan ziín sairó dhákottú Mongdu townor bútore, Mapparar bútore asé. Ehón duandara íinoré lutmat goríbolla Mog bagi adde Mog zatiye sur gorí sur gorí ehón doromoro zor dedde thaimor mazé duandara báñgiyaré lutmat goríyaré nizar goi. Ehón ar bazar soñi gorédde doruwan ókkol iíno Mog. Hítara loi miliyaré foijjonto ehón Rohingya ókkolór duandara bazaror bútottu lutmat goríyaré nizar goi. Héçe bútore hóoror duan óiti, oinno oinno malor samanor duan óiti iín beggúlonoré foittó din lutmat gorédde. Sirif ekkán duanor hísab lutmat gorí ligiyé goi dé éçe 1000 lak thiañttu aró bicí thiañr saman ókkol asé. Ehón Mongdur mazé honó kanun nái, honó hókumot nái. Lutmat goríyaré Mogor fuainde Rohingya ókkolóre ek dhákottú zane male luksan gorér Mog bagi boni, ar ek dhákottú Mog zatir ziín Mogor fuain ókkol sibiliyanor mazé Mog bagilla ham gorér, ítara Rohingya ókkolóre lutmat goríyaré bicí dhoilla nuksani ókkol gorédde yiáno hóbor faa giyé. Yar baade zoruri hóbor óiye dé, aijja hoyek din lóti óiye dé Mongdu townor mazé ek dhákottú militeri kaunsil hókumote Mog ókkolóre becá becí sáik gorér ar Mog ókkolór uore dhoilla bodhoilla hórkot ókkol gorér. Héçe bútore goto hailla adde foóru 2 dinor bútore Mongdu townor mazé asé dé Pungri Kiyang ókkol zati ókkolóre yó sáik gorér. Goto hailla Mongdur bozzati Pungri Kiyang yíanoré yó takriban 3 gónta foijjonto sáik goijjé. Yar baade Mogor gór ókkolóre yó ehón endilla zettót hálot gorér, yíanor mazé e zalem Mog bagi adde Mog zatiye miliyaré Rohingya ókkolóre arekbar ódode kotole am gorá cúru goijjé. Goto raitta ze zulummin goijjé, yar aijja 3 din 4 din lóti óiye dé sirif Rohingya ókkolóre sai sai target gorí goríyaré guli marer, ar Rohingyar fara ókkolor mazé becá becí dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol mariyaré nuksan gorédde. Wojó óiye dé Mog bagi ek dhákottú gormenottú mara hár, ar ek dhákottú tarár moksod honó mikkáttú yó fura ói nofarér. Aijja lagatar 2.5 mac lóti óiye dé Mongdu townore kobza goríbar kucícor mazé bicí bicí Mog bagi ókkol hálak ói giyé goi. Ar ehón lóti yó kessú Rohingyar átiyaror dhái adde ar Rohingyar militeri ókkole miliyaré Mog bagir moksod fura ói nofarér. Yíanolla ehón sai sai zeçé Rohingya ókkol zoma óiyaré rifuzi boni táikke, zendilla Siddafarar iskulot, Háñrifarar iskulot, aró oinno oinno zaga ókkolot Cuezar mazé, iínoré sai sai e zalem Mog bagiye target goríyaré kotole am gorédde. Ar ehón Mog bagi lagatar komzur ówat táikke Mongdur uttor saidottú yó ar Mongdur townor atarafotó. Yíanolla bóliyaré hítara ahéri dom kucíc gorí zar, ek dhákottú zulum gorí moidanor mazé, ar ek dhákottú ziín zalem Mogor midiya ókkol asé, híine midiya war goríyaré Mogor Rohingya ókkolor kucíc sirif hóbor sá, ezzone ar ezzonoré ilzam diya, kosúri diya, iínor mazé guzara ói zargói. Fúnoiya buzíya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.